Хуссар Ирыстон абон бӕрӕг кӕны Республикӕйы бон. Уый фӕдыл Уӕрӕсейы президент Владимир Путин Бибылты Анатолиймӕ арвыста арфӕйы тел. Уыцы историон цау ӕрцыд 39 азы размӕ 1990 азы дыууынӕм сентябры Хуссар Ирыстоны автономон областы адӕмон депутатты совет схъӕлӕс кодта Хуссар Ирыстоны республикӕ саразыныл. Бӕрӕгбоны номыл Цхинвалы арӕзт ӕрцыд ӕфсӕддон парад, республикӕйы сӕйраг горӕтты ӕмӕ районты дӕр сарӕзтой концерттӕ. Аив, райдзаст ӕмӕ цымыдисаг бӕрӕгбоны тыххӕй не мкусджытӕ бацӕттӕ кодтой ӕрмӕг, спайда кодтой телекомпани Ира ист кадртӕй. Ӕфсӕддон парад ацыд Цхинвалы сӕйраг уынджы. Разамынд ыл лӕвӕрдта республикӕйы хъахъхъӕнынады министр инӕлар-лейтенант Гассеты Ибрагим. Парадӕн командӕ лӕвӕрдта Хуссар Ирыстоны гӕрзифтонг тыхты генералон штабы разамонӕг инӕлар-майор Виктор Федоров. Верховный главнокомандующий вооруженными силами Республики Южная Осетия, войска Цхинвальского гарнизона к параду вознаменования 29-й годовщины образования Республики Южная Осетия готовы. Министр обороны генерал-лейтенант Гасеев. Хуссар Ирыстоны гӕрзифтонг тыхты сӕйраг командӕгӕнӕг Бибылты Анатоли арфӕ ракодта республикӕйы цӕрджытӕн. Адӕмӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, паддзахадон хӕдбардзинады декларацийы тыххӕй Документ сфидар кодтой Хуссар Ирыстоны автономон областы депутатты ӕмбырды ссӕдзӕм сентябры 1990 азы. Уый фӕстӕ та область нымайын райдыдтой республикӕйыл. Историон цауӕн уыд ахсджиаг фӕстиуджытӕ. Документӕй депутаттӕ ныхкъуырд радтой гуырдзиаг провокатортӕн. Уӕвгӕ провокацитӕ аразын ахуыр сты, уымӕн ӕвдисӕн фӕстаг рӕстӕг та сабырдзинады ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ Гуырдзыстоны рдыгӕй хӕлд кӕй цӕуынц, уый. Ныхас цӕуы ӕнӕзакъонӕй арӕны цы пост арӕзт цӕуы, ууыл. Уыимӕ сабырдзинады бардзырд сфидар кӕнын кӕй нӕ фӕнды. День республики нынешний радостный праздник – это праздник всех, кто создавал и укреплял государственность, кто сражался и трудился ради мирного и достойного будущего нашей страны. Это праздник памяти боевого содружества и нашего всенародного братства. Хуссар Ирыстоны адӕмӕн республикӕйы боны фӕдыл арфӕ ныхӕстӕ зӕгъынмӕ саккаг кодтой Цӕгат Ирыстоны, Мӕскуы, Цӕгат Кавказы республикӕты минӕвӕрттӕ, уыимӕ ма Донецкы ӕмӕ Луганскы республикӕтӕй уазджытӕ. Каждый раз в этот день обновляется наша память о пройденном историческом пути республики и становится еще более отчетливым осознание правильности выбора, который был сделан нами 20 сентября 1990 года. Эта память дает нам новые силы и энергию для созидательного труда ради блага Отечества. И каждый год мы с гордостью видим зримые плоды наших усилий. Кадджын мадзалы маршы цыдысты хъахъхъӕнынады ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ, паддзахадон ӕдасдзинады службӕгӕнджытӕ, арӕнхъахъхъӕнджытӕ, федералон ӕдасдзинады ӕмӕ цыппӕрӕм гвардийы ӕфсӕддон базӕйы минӕвӕрттӕ. Ӕдыппӕтӕй парад уыд 19 ӕфсӕддон къорды ӕмӕ тырыса чи хаста, ахӕм ӕхсӕз сӕрмагонд къорды. Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддонтӕ фыццаг хатт парады сарӕзтой ӕвдисӕн ахуыртӕ. Хуссар Ирыстоны адӕм дыууын фараст азы мгъуыдмӕ бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрста. Абон сӕм бар ис хӕдбар паддзахадӕй цӕрын. Республикӕйы алы цӕрӕг дӕр ссӕдзӕм сентябрь нымайдзӕн ахсджиаг паддзахадон бӕрӕггӕнӕныл. Къутӕрты Айдӕ Туаты Хетӕг ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.